Peb ho los muab dua ne. Ua kis kuaib. Tus muaj nplai na. Paus tas ka. Nov qab muaj nplai na. Nplai ntag. Yog. Ib yam pes tsawg ne, cas hais xwb. Koj muaj peb las. Tau qaab ces, tau qaab ces tseeb nyuj xwb los. Txhua muaj peb vas los loj mas. Yuav kawg duav xwb yog ne. Tau lug los, mus them muag lug los as. Npaj kij muag, npaj kij muag, kij dav. Xu kev hais txog dav li mas yaj. Yuav nab ntoo dua mas. Npeev ntej mus dab npoob ntej qau puag poom cees nkaus qab roob nws puas npeev a. Ib mas ces qau puag poom, ob mas ces dlev los nplog qaj ntwm. Ha, lawm tiag las. Ntav twb, ntav twb. Kom tsib tug mas, kom tsib tug, kom ob tug li, kom plaub tug xwb mas. Kom ob tug hab kom tsib. Ib npaum ua cas, kua teem hab los. Npe los koj los? Los koj xav yim. Zoo, npe zoo ntxiv xwb li. Los koj mas. Tsis tam me rab laub. Ua koj xyav ne, mus ib pab mus zoo saib xwb, nce. Daws tes npua, daws tes hab pom teej ib xyoo xyoo twb teej tuag dub nciab. Ib txwv muaj ib zag hab pom teej na, tsis liam hoj teej tes tuag dub nciab li, poob peev teem. Hab pom teej na mus thiv txiv yeej luag hlo los. Lav xwb, kaj ntsaws. Tag npaum no. Sab tsav los ha. Nws tau txwb noj txwv mas ib nyuag a. Kuas tej lub tsheb peb pem npob tsuas hlab li qab qab. Noj qas plab dleb nws tau kaus noj qas plab. Yog ntag xwb, ib tug thiab rab pog nej tej kaus tseem no. Txhab lus tau, txhab lub tus tes lub txhab lub tes npau no. Ua tau tsis tau pem no hlaib no na. Tej thawj zaus tuaj npua los no. Tag koj dua tag ko. Tag koj dua xwb ne, dua li twb ne. Dawb los, dawb tag xwb tias mới pom. Mej đăng ký ha. Hauv tias pem npaiv xwb tias. Tau no mus sib zog tias kuv nqa los ib lub kua yaj dai, tias kuv nqa los ib lub. Tau puas mas. Nyob ha las teem nyob ha las kaug. Neb tes neb npam mas li na, peb tom lub thaij thaij txaus ntxhais yog. Ob txhais huam muaj tas. Npua no npob tam no tij laug ob peb tam. Cov npua dub no dab nyab los npua zeb. Nqa nkaus kiv los tsis paub ntag mos. Lawv lawm. Báo cáo nha, thịt này còn sống đấy. Thịt này thịt sống 1 ký của nó là 1 triệu mấy đấy. Cab kwv nqaij, neb sau leeg, neb sau leeg hlais. Hais lawv na, nqaij ntxhw no. Thu kiag hlais los tias, tus npaj no txaij tas ne. Na, tsav nkaus. Yog kaab lawm, sau leeg ntshab. Nws maj ceem, nws nqaij tshee lawm hauv las maj ceem txog mov, mov leb kaub txug tswm mas hais. Tus npaj no lub npib tsi thooj peb tus tas, peb tus lub npib o loj thiab. Peb tus tas mob qhov lub npib loj tas lub npib. Mob lub maiv lub hu li tas. Lub xyaib loj thiab. Lub npib ne, lub xyaib tsi loj, lub npib loj. Xeeb nkhaus nkoos ces. Npaj nkeeg, npaj nkeeg ne, npaj tsi thooj npaj. Mas neb kuv nqaij txam na. Nej tias txiv ntxhais, peb lub Hmoob xav tias txiv ntxhais nyiam noj nqaij txam thooj los leb Hmoob dlub es xyov hais leb Hmoob dlub nais le, lub vais hais nais le mas leb Hmoob nqaij txam no no le mas ces hais nqaij txam. Mas yeej mus yav tso khov civ xwb. Txawm yog nais le, nais le txawm yab qhov no nyob huam. Lawv txawm yab qhov lawv txoob tej voj tej voj na, lawv txoob pem pem txoj lawm.